A wat soll ech iwwer Tutorat soen? Ech hunn, et huet dech gepusht, well du has awer ëmmer een, deen, et war e bësse sou wéi, wéi meng Mamm doheem, amplaz dass meng Mamm doheem gesot huet, du léiers, has de an der Schoul der gesot, dass du léiers. An du wollts awer iergendwou och ëmmer deng Saache man, fir dass de dann am Tutorat net gemeckert kriss. Ech kann net anescht soen. Voilà, den Tuteur, deen hëlleft engem, dee suivéiert een. Am beschten huet een deen iwwer eng laang Zäit, bei mir war dat emol esou, an deen bleift am Fong iwwer eng gewëssen Zäit, suivéiert deen dech, deen hëlleft der, wann s de dech eemol lass léiss, deen hëlleft der bei denge Problemer an der Schoul, och privat, fir driwwer ze schwätzen. An et ass, et passt esou e bëssen op dech op, fir dass de weiderhi deng Schoulcarrière mess. Also hu mech, och wann ech elo, wéi meng Orientatioun gelaf ass, elo net do gelant sinn, wou ech eigentlech hätt sollten, mee se hu mech awer wierklech propper drop virbereet, wat, wat mech elo an den Lycéeën erwaarde géif an hei an do, an fir wierklech ze kucken, dass ech mech op déi, op déi richteg Saache konzentréieren an de Schwéierpunkt einfach op, op, op eng Saach leeën a mech wierklech dorobber konzentréieren, huet dat definitiv gehollef. An och an den Travail personnel hu se och extrem gehollef, d'Liene mat anere Proffen ze maachen an ze motivéieren, dass mer halt déi, dee Kontakt sichen, fir, jo, fir eng Bezuchspersoun och doranner ze hunn. Tutorat eben ëmmer mat Persoune bëssen doriwwer schwätzt, wat ee wëll maachen. Do gesäit een, wat kéinten eventuell Schwieregkeete sinn, sou wéi zum Beispill beim Medezinstudium, dass dat ebe sou laang dauert. A wa, an dann huet een eben d'Méiglechkeet fir sech do ze iwwerleeën, jo ass dat da wierklech esou schlëmm? Ass dat fir mech elo wierklech esou schlëmm oder kéint kéint ech mer dat trotzdem virstellen? Also dat heescht, datt een net just, also datt een déi Idee iergendwéi aus alle Richtungen eng Kéier ka gesinn an och sech Froe stellt, op déi ee vläicht eleng net komm wier oder esou.